Muchas gracias, chicas, gracias. Podemos relajarnos un poquito, nos ponemos de pie. Y ya saben, por favor, al frente para que el jurado vea su vestuario. Más enfrente, más enfrente. Gracias.